Farafinso 2020. Mauritanie remunti, karon daga fiso 2020. Dasi foratiya, karon daga fiso 2020. Dasi fora, karon daga fiso 2020. Yu ari lemunu, karon daga fiso 2020. E basa lemunu, karon daga fiso 2020. Tuwana koronga Gambia, Laminu koronga. Adama Barrow wa Gambia, Adama Barrow wa Gambia, Adama Barrow wa Gambia, Mahamadu Njayi wa Gambia. Fiso président, jangana o wa kuɲini. Ken dangi halle, jama ke ga gemu Gambia, i jatigini koy. Mahamadou Moussa Ndiaye, ngeyi megidani, a wa taxunere o wa kuɲini. Tenki nga sikki noku be nce wonte ɲen. Mandi nce wondi, Soninko nga xirindi, i ti o n daga minnayi, o n daga Gambia. Gambia jamane lenki, kamare me, Président Adama Barrow, nke ana kana, nke ane ka sujja. Bari fiso, i sigiran na maniya. Kana me organize. Organize ke gane kebe. Nke wallahi ni fiso, i na headquarters nkita, i na sigindi jamana yogo ku jamana kumbini. Ala ɲa headquarters. Kagana headquarters do sigindi, kana secrétariat ɲa kitti. Ken secrétariat soro ɲa ɲini no ŋani, tuwaxu gumu kube na ga yiwa taxunu no ŋani. I na taxu fiso gan xawa terene moxo be, a gan xawa Soninkon na hana moxo be, a gan xawa ku jamanu tummi na hana moxo be. Kana ken kacca, kana ken sigini. Ken ni hiya hibe an ga tu nanti a na jama ke dengene kane. Jama ŋa na gabo kagama organiser. A ɲana ko gajanu gabo i ɲana. Anta na hakita. Ken di ken secrétaire gana kite. Bari a ra nta terene kasi ganta ka maxa. Ma kasi na ɲi ka maxa, kasi de an ga ra ɲini kesi ɲani. Ken kasi kite kamma woni. Fiso jamanu ko kuɲan contribute ni. Na kasin ka humey, na ro kesi noxon. Kana ro kesi noxondi, ken na fiso xibarun terendi. Kiso gana lahi programme be dabarni, i na terendi. Fiso gana lahi business be dabarni, a na terendi. Daru, Soninko ɲi maro litini ke jamani. Soninko ɲi tel litini ke jamani. Soninko ɲi sukurun litini ke jamani. Manin cigi lenki o gana ta ken dabar. Soninko ŋa na organise, kasi ŋa ka maxa, tuwaxu ŋa ka maxa, kana du organise, kaga lay hohoy kana ɲana. Seren kaga gabo moxo wo moxo, kama ɲa bane, kaga ma ɲa kambane, kanta hinu ŋutu dome, kanta hinu ɲona dome, ka gabo ke na hanta ɲinay. Donc watini Soninko kudaŋani, Soninkaxun ni hi gore. O na Soninkaxun tu maniya, o na Soninkaxun tu golle ɲay. O na Soninkaxun tu drogoto ɲay. Bari serede an ga hohodi an birantaxun. Hi bane ken nan konne ɲay, ke ɲani kanneŋa. An ga na kanna su, an ta monen bagandi. Bari an ga na ti lawante ndangani, an nan xawa sagono. A ken ni doroke ɲa bagandi, be di naxanendi, a ni doroke bagana soro na gaja. Sago ke heti kenga. Sago en ni maniya. An nan telengo. Sago en ni maniya, an nan golli. Sago en ni mani, an na tuwaxun kita. Sago en ni mani, an na ŋulli. Sago en ni mani, an na soron nan katu me wuttu. Ke ɲan sago en. Donc, wala hini Soninko kunan cago. O kubenu ga kani, lenki. Pesinan ku tummi, nge bani hayerey. Bari nga sigira be, in payi kuɲa sigira nga. Nga Président Macky Sall nga kuɲini. Président Ghazouani Mauritanie nga kuɲini. Mali Président Aboubacar Keita nga kuɲini. La Guinée Président nga kuɲini. Président su ga fiso noxo ke di, o wa su kuɲini. O ku président ku soro tunŋe ya no kuyi. Jama ke an gabonto kuyi. Politicien nta sago. Jama ŋa nta mpalo su anta sago no. Ka kuɲano halle ke ɲa ncigo ga sago men. Donc ka ku ŋa na ɲa bane, ka ku ŋa na pare gollini. O kur diga, o ku golle ke ne ɲani men. Wala ka la golle ke dengene kani. Ka ku jama ke gabe ɲani. A ka ŋa nanti soninko, karawa ken dabarni. Soninko gelli daru, soro ni tu duro xote ɲayi. Soninko soro gelli daru, soro ni tu duna ɲayi. Soninka kunta halle. Gaboye ke mananta kenŋa. An ga katu kebe dabarni mananta kenŋa. Lenki i ti président Adama Barrow, ke su ɲemene ya, ke su dangini ya. I ti président Jagana, ke su ɲemene ya. Bara an tuga do ni maniya, an ga da golle be dabari. Ke ɲa ɲa tariku ŋa men. An nan ken golle ken ta ɲemene, ma duna ga ngiri ken ta ɲemene. Lenki history ɲani Gambia no ke di. Fisko na, fiso na limite na dabari Gambia no ke di. Na ngemi on the 20 of February 2020. Ken ni tariku ɲa ma duna ga ngiri ken ta bakka no ŋani. Bari o ku benu ga da jatiginu ŋa, muka gon kote ɲani. An ga na mukken kita. A ga ta nili ke ɲankandi, an na tu nanti an ta dalla na wati nan da ɲindi. Donc ŋa tini soro kusa, i na muɲi mukkunu ku dangani, i na mukkunu ku bisimila. Kana ga hajunu ku togono ŋani. Kana kasi munde ke su togono ŋani, kana wardo fisoyi. Kana digamun ko, digamun be an ga nanti kummane ka ga na girere. Kana tu nanti o ga ɲi Gambi kota be, o da ke na hakita no ŋani. O da ku sarti no a taxundi. Ku sarti no o na warde, o na kata ku sarti no dabari. Donc lenki nke se wonte ɲani. Gelli ga den kiri ke ka hodin na liyere. Nke me kortinte ɲani tamu ken kiɲe. Mandin kortindi ŋa tu nanti ŋa na ri na jamu ɲa kita yere. Ŋa tu nanti ŋa na yere lini mare muɲadi. Ŋa tu nanti ŋa na ri yere. Mpayeri ni soro ɲa soro benu gi munda. Ŋa ken tu soyin kon. Sere an ga koro moxo moxo, an ga ro ho kita moxo moxo, an ga ni kebe, man nan duge ke ɲayi. Donc lenki ni kota xore ɲayi. Wa kuɲindini, wa soron su kuɲini. Me ɲangen ka wa yere, Alay Kalilu Wage, a wa yere, soninke ɲani. Gelli ŋa daga Sénégal. Ŋa yanka Sénégal, président Macky Sall ga di ɲankandi. Ali Kalilu Wage na me ɲage ɲayi. A ra konara nanti an maren soninke ke ɲani président ŋa Gambia. Ŋa lahini an nan daga kuɲi. Ŋa lahini ka an nan ka hayi, an nan golli. Kana katu Gambia golli na dege kani. A ɲi Congo, a wa Sénégal, bari lenki a wa Gambia. A la golle muɲi yere. A wa maro litini, a wa sukuru litini. A wa tel litini, a wa gollini yere soninke ɲanayi. Donc ŋa lahi soninko ku, o su nan ka himey. Maro sukuru o na riti ke jamane. Factory nu o na ŋuɲi ke jamane noxondi. Barke ŋa soninka ko ndo kitte ŋa na ro ho hodi. Barke ŋa kendi a daga na kane. Se suranta ko kunene keta. Donc wayo garanta kahini, o nan daga kane. Wa soro ku yamarni nanti ka hon kote ɲani, jaman kote ɲani. Bari a sunan kahi, a sunan ɲa gane, a sunan ɲa ŋanni bane. Kana ɲa ganni bane ita, ka gana lay hoho dabari. Karawa dabari. Ŋa kentu. Kendi ŋa duwa ŋa su dangani. Ŋone ndiga mo yere. Magasi. Ŋa da ken digame kona da kota be. Nanti yugu xorendi an ga na wari wurnu. Ho ganta isu a ke ŋa do hoy. Ŋa digame tuna kappa maga lenki. A na tu nanti yugu xore ŋa giri wuruye ŋa su, a ga jimidi ta ite hunu ŋa. A na tu a do wuruye ke ta xowa. A na gaba ta xo su, a ni te hunu xore. Awa keni tariku ɲayi. Tariku ɲani nke yimme président o ke noxondi. Keni kota, kota be an ga do nta mungunday. Président o ke ɲemeneya, bari ke kota anta dangini. Ke kota hari n gara halle, ke kota wa konini. Donc ŋa duwa ŋa Gambia genne ke, a na ɲi a fiso dangani kane dagayen ŋa. A na ɲa fiso dangani yirwe ŋa. A na sa fiso dangani xeeri ŋa. O wa duwa ŋa ken dangani. Salla Soninko ku o wa su kuɲini. O wa su nuwarini. Ho ho ga ri yere. Ho ho ga ri yere. Xa na tu nanti o ku de o kontante ɲani. O ga ma ho ho ɲa ŋa xa dangani. An na tu nanti an to maxa bari an ŋa niye ŋo dangani. Yo, ministère on xa wa yere. Mungu ma kuɲi men kuɲi lenki ndo Soninkan xibaare ɲangiri. Ministère ŋa yere ŋa ministère ku kuɲini. Ministère ko noxondi ka Soninka ministère hilli wa noxondi Moussa Dramé wa yere, Aboubacar Tambadou a xa wa yere. Ministre ɲani hube marante ŋa duwan xibaare ŋa. Nda sima kada wari duna kite yogo a ga ɲa ma Asia. Ɲame kite ke a yan daga no nan cigi Gambia dangani pour na ken kite dabari. Ken ɲani ti Soninko, tuwaxu ŋo maxa, loyanu ŋo maxa, accountant nu ŋo maxa, économiste nu ŋo maxa, former président nu ŋo maxa, président nu ŋo maxa. Mani toxo keta. Hari bane a ma tu. O wa xa kuɲini, o wa xa nuwari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.